Mugusie umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Omwancho muligereria bwigeta seni gito kyandize TV ne magoro bengia ejumengia to kwarigania ase umurubiri bwiri tukulia lero telibotambe intwego baretera umurubiri bwori minobonda konda se tukulia lero nigo tokora amangane tobauti akeke twanyore abageni kurwa ase company ya Sigma Feeds. Omwancho muligere ntochikumanya igoro ya Sigma Feeds kolinde ngomanya kego. Sigma Feeds ne company iliego deal go se negeta se engabu negeta se ni company iliego deal amone chindagera chiri chichingoko chichombe chiao chichingurwe chiao egati ebintu binde ebinge igonko gania onyako wisaransoike wandra gusanga amona intwende ngumanya mange igoro yo muruburi biga na ali tubate asset ko lero ngo kumanya etaliane buna botambe nigo bakondoka Mildred Momanyi botambe nigo kubaletera umuruburi buburi minobonda katokotebanga uburemi nobonda na ndobolemi na wesiro nesireyo nigego chagwetera ase kertumera ne company ya Sigma eyo chotebinara liebwate tubati ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsema ya YouTube Ndizi TV News na bwo na botumira SMS wetera ase nambe yo era screen ya ugabu ida tunya kubato gusanga ase obwamo igoto twekwe tubati ase website yetu na www.ndizitv.net aiga munondigeriti nimbate abageni litukulia lero abageni ko Sigma tetura abamanya baruhumbarabi nande mbatebinga karibu sana abageni karibu sana. Asante. Wono tutebya ngo oyoro kuboko kwane totebo kolio na ukobenga na rororo akoboko kolio mumanyi kindly tutebya eningo na ndo tutebinga Sigma ninki. Bia mwana Mildred asamali tankoro ku John Momanyi ninche internet company ya Sigma Feeds Kenya ngima. Ne company ya Sigma Feeds ne company manyakalite sana singencho ya chagete igase yo korosi endagere yetu emyaka ekarimeke kurumaigaga company ya Sigma Feeds kumete sana sokorosi endagere yetu mono etuo elia okole ntuke kurukunga kilimo biashara ekerutumia endagere ya Sigma Feeds ye chingoko chao chigokena bia wango na endagera ya Sigma Feeds ye chombe cha mabere ige koera chombe cha mabere cha sokia mabere maya sana na enda mange asobonge na ende ngoro story chindagera che bimoni che sese amune chindagera che chinsu abari abange babere bagwe bakwenyo robondo bonge gwetera se otumie kendagera ya Sigma Feeds asingencho company ya Sigma Feeds nero yoka ekorosi endagera yetu yonse pi ebutoka somuchi ya na ende gwetera yoto korega sinaba tafiti au usabatalam au koruchingo mochons chenseye aso korosi a formulation ose okorosi the nutrition requirement che tuo yao elinde chimanyukina ose usokia amabere na magina asingoko mumanyi andake ngona chake igo mnogenda tugutumanya igo mwancho muligeria Sigma Feeds ntubwate uyo umoyo moito urasa kuboko kwane gokobe andake tigara tutebya nga ereningo nande igasia yenene mono niririe alia ase company ya Sigma Feeds. Asamalieta ngoro kwa Chris Monda njeno mutaramu bwetuko ngakora ne company ya Sigma Feeds Limited ndene nitoro kongoro rwa Western Nyanza egasi ne mona se company ya Sigma no ko ene kinga umurimi onyolire ndagera na kire ndagera yatokire kire duka kire agrobeti ko ni ndagera aiga soro kongoro iga
rwa Nyanza abwase gusierime enere gasiane igo totebe aiga cia wanene yugutarira kwenda kira ngo ikirura ndakia barimi ase ground gusekera gwikire mutotebe mugwate duka yaino umurimi narori ugucugura umate lazima consistent customer narori uguciobororo umura mwikira muri mwara manyanga ndagereri yani mwanyora at least response igori ndagereri mwamwete katie gasieri ngokora una inche ase company ya Sigma ase Rogongoro no kwene kinga umurimi yo yakera uyiri ase ayiri ndagereye kurwa ase agrovet yari ase tobegete ndagereye ito ato kumubwatia twamutarira twararana kia korageri chingoko nande twaru basemia kakora no mutaramu nde bwe tukubona nate bari tangani twamu basemia nande twarigereri na kindagereye ko kolegasi alafu kurwa bwase umurimi no to kumanyere ngendagereye to ngokorera byo stiri gokorobia yobona tubwate okubwati kuri umurimi ekereire ndagera kumubwati tore twarana kindagereye yaiteka kolegasi feedback ito konyoro kurasa umurimi mumanyi gwatebire ngano tenerete Kenya ngima igoriye indagereye ino andake ubukase faida yo muri gityo bweta seni cyandize TV abalimi bari sikogari mbaga nikumanya ngendagereye inkie korwaserwa matabange bari kumanya nande birengombiro biri bitakire koba asindagira tabanye n'indagira ye ngombe ekere ngongero onye negento gete kibekiro ngibwanda ko bekere ngo gete chi grams gete kuraba manyanga ndake bamanye ndagira yino bemono Madrid toisikoriye byase formulation yendagira ebintu nebinge to kugurukani to manya korosi endagira ya manya kurukunga a dairy meal ya una Sigma Feeds endagira ito chombege kuruku high yield dairy meal nande to gotebanga iyo konye ngombe yako amabere are 20% more milk yeah endagira ye ebwate think into break down the ingredients into percentages lakini enda gotebinga mono igenteke nene ko endagire ya ito yaba very special which is so murimi ninge nje to kuburukani na konyerosia endagire high yield dairy meal ya Sigma Feeds igero siri ne na protein erigoro na energy isaine na madini andonse ari agutumika okonye ngombe ya mabere erinde nyale gusokya mabere energy zit ni to a company yo kamanyete ebwate a machine during the process it was spray molasses no my molasses molasses ntonye manyete okonye sukari okomente sukari energy asendagira ye chombe one machine yali waka molasses yali amache iyo maya manya kutonya inse which is ya manya kurukana nendagira ya konye ndagira gutwara energy levels protein ni to make so many protein sources ndobwate cotton seed ndobwate sunflower ndobwate soya na ndengutwara tule igento tokurukanga a dairy premix nere bwate vitamins na minerals yeah one kiro mulimi atumike ndagira high yield ya Sigma Feeds igo konyora nga endagira oko engombe ndagira enke tali nyinge mono lakini yasokia amabere maya naenda mange mbiya mono sana ase oyo minto monda kwabire wo tutebya nga yigasia nene mono ni yugo enekia nga ichindagira ichingo tukachire wositebe igogo kwarigente nga marketing chindagira ichingo kira umurimi naki endagira yego natohereire ngube kwere kirigento kirikaga nere nani ndagira yanchiranire etete bitambukiro byonse iganchiranire naki kogera abalimi to kubatebya nga na umugotara Sigma Feeds kara mwatare Sigma Feeds na umo kwenyorera endagira ngiya kigima endagira konye ngombe yanyora mabera manki endagira konye ikigoko ciawo kibekamaga na bya gustari bo mumanyi bono totebyango endagire umurimi narore nkaga aliokare nyagesenda naraliokare nyali bali mate naraliokare bonchali nakia konyore endagire ino umanya ngenere endagire ya Sigma endagire ito litangani endagire itere usiga iga agima kere agrovet irange etauni ende yonsira iga gusi nebe yeri memono endagire ito nerororo
ndubwate chiagropet chiko ni ndagireye ande ndubwate distributor ito aiga se town ya Bosongo ekorwa Enokem Agropet ere gaiga town Bosongo nere distributor ito gaiga Bosongo aiga gusi ekere ndagireye ikira sare nige kogenda se chiagropet chinde chiri town chons pikusi yobona mulimi ndi wensi ora sara onse na basari nyagasenda mahali pakanye nyore endagire bakemo ikire ntwiga sito no ko make sure nga endagire yaikire mashinani yobona endagire na yarororo yagrobete ndi onse yakogenda gusi tigaburi endagire ya sigma endagire ine yarororo komenta kega Mildred umanta abantu bakobori nakiendagire ya sigma egotoka Enokem yoka Bosongo maite uhusiano ya biashara gati yetu na Enokem neringa ntumanyete nga Enokem ekirotoko mwa distribution yendagera endagera ige kwikira umurimi buna yagure ko Nairobi azitoko Nyaroseri etari gwetera ande na ende yawurukani buna kende ya bona abantu nabo kunyora barimi bonsi pibegendete nga endagera gwetera Enokem ige gute ikera bunere bono na kieki to utebera ngati gatokorega sina Enokem elinde koru Enokem imanyiko enda chiagroveti chinde au asinge chuntu mwete ngo kwegenda kwe biashara nkororo yes magatora nda amabuli ande ndoche abalimi mbali bakubaligerera kegima agaiga bangire gotoma chiujumbe chiabo kigima omumurana ligaiga gusomosae ulikirenga anatu watch live okurunga Zakari Momanyi tingumanya gusemo kamanyene nere kulindo tumiro jumbe yae yeiganturuchi abasaye kegima Lazarus au kambi ya mono twanyore bagotebanga mo batebi kegima nga kibara kole chiduke chigoteka Enokem ngoikiere endagire yabo ali mashinani nabakubulia no chabantu gaiga nyamwe ya matagaru butebire nga no ali kuru Mombasa gote no ali ime akoboli nga endagire ngoikero ororo ekatia ebande abangi koratebyangu endagire yiga omuntu urali mataguru mwatene ngo ikiweroro omuntu uyu na igali ikera kwenda igagotebe ngendagire ya sigima gusine bwate identification ya siguni mono eto kurigereringa ekero okwenda chiduka kubori urendagire chombe ose chingoko abalimi abange bawocha ba sirali gwasinge njo batali kwenda neri etali company yali batebi unga nerego ekorosi ndagire ngia bakwenda baboli lyoka ngendagire chingoko chamagena ngendagire chombe chamabere lakini yesu kuligelinga oisi kwenda kuboli ngendagire ya Sigma Fit yo tagete ya mabere ose ye chombe chingoko chamagena ose ndagire ndionsi nebwate alama elikire Sigma Fit na ndebi chaito muzi kwenye ligere nere gaiga na berengi ya kabisa nabo kinga barole kabisa yes na bekoro kinga Sigma Fit bya kabisa chibicha chombe chetuwe yawe yonse pino chira aseriete na ende kwa boli nga endagire kwa iru onye ne chombe ge kuru ku high yield ose high yield dairy meal ose high yield broiler feeds ye chingoko chenyama ose high yield layers chingoko chama gena ya bonega na iburu mu omonto ya mokoboli nga ntole Mombasa Kenya yengi mantororo chiduka chinyenge chikobeke ndagire to Kenya yengi Mombasa atore town chitown chons cha Mombasa uchakera Voi Mombasa Town Island which mtwapa Kilifi Malindi no utore chiduka ne chinyenge na ndentu wata banyagitari kira chinse mu chons bali baho konya abalimi baitu bali baho tumike ndagire yaitu babatarira mbali kubaka nikendi yonsi babakonya asma waida ndonsi batagete ferinde ukini bulimi bwabo yes tutebyango obuya bogotumeka endagire ye nugu cha somulemu inki kiragere motebyo mulimi nga Sigma nero the best kubandagire ndonsi buna natebire kurulitangani intuna Sigma Fits it will depend na technology ya bono igakorosi ndagira obulimi bwa change na ende the genetical aspect ya soil mass bulimi kwa nyore chingoko chikenyeji chigo kina nse yemete nyetatu nenusu kare chingoko cha kinere omwako muhima ya
ekero kwenda gutarara baibuli bawatenga nchu December mbakiro mwana engoko rero tugotanga emiti enye 3.5 engoko yekenyeji kuri endagera ya Sigma Feeds guchakera egechuchu keri tukerimo endagera kuroku chikrams yamanya kuri emiti enye yebere guchakera buyari Sigma Feeds kienyeji mash mpaka yake emiti enye 3.5 enda engoko yabere yekenyeji yabekire nyama buya chingoko chenyama chiri chinde chikoro ku broilers o tumike endagera Sigma Feeds ekoro ku broilers 30 grams amatuko 21 amatuko ayo matigari 14 asenge ncho chikuba tayari kwenye nyanya amatuko 35 nse endagera inengia sana broiler feeds kwa company ya Sigma Feeds technology yalitokuru tumeka na ingredients ile gokonya chindagera chigutwara chinguru chukini chingoko cyabo aso mwango na ende twarigereringa usintu watia mari maisaine chingoko cyao kubeka emia ya mogari orage nendagera ya Sigma Feeds amatuko nse ya 35 nyama ya beire chikenyeji emitienya 3.5 Chiavere chikwande chiri wose chikoliyegwa wose chikoliyegwa na ende nabo kubeka chingoko 100 kwanya gusomberia abana emitienya 3.5 kwaonderewo kwanya gusomberia abana taribo erebia utumike ndagere ya Sigma Feeds ngakende onsi tutumia technology engao kabisa korosi ndagera tutumike extrusion process to weti ndagera ito raw materials ya somulero elinde kurusi ebintu biri biranyare kogere ndagere yo twale poisoning tugocha se ase chemetugo una aflatoxin ono to weti agwa somulero twarusi moisture neonsiga tomanya komente into kende korunga toxin binders elinde sumweli aflatoxin tego ikera se etugo yao technology itali abange banyibwata sokorosi ndagere oyo minto monda andake nkiubwatora mente nande ngokubulia nga endagira ando chabali mimbaga ste kubulia nga endagira yechinsu mwenye bwate andake kora erera guchima kikera umete uri sikurigereria asiriro bali tulia usi abali mia bange nonye bagutuka chiombe nechi ngoko basoira sobuli mibwichinsu basemiangu gento da mentere litangani ntara mentere point iyo yechinsu nalego tebanga aso mulimi okoire ndagera yaitu ya Sigma oisikari uko utakite ko ndagera yaitu gosori okukora ndagera yaitu ebintu biri tukutumia karosi ndagera bikorokoro materials nyuma bitaragenda karosi ndagera ntugwate lab tugupime ndagera ebintu ebiga to make sure ngambi kiraniti kirengo turigitakire standard yigitakire tumanya karosi ndagera iyo igo bono ndagera yaitu kero umulimi akoira umulimi tegaba assured nga equality yendagera yaitu igurire nandi mbiyere igo ngojere ndaturi kurwari kurwase chiro materials chito kuri sibu korose ndagera yamanya kugenda chiro materials chema kwande factory korose ndagera igo no mulimi endagera yaitu is of high quality ngopima turikire kendo kyamanya kugenda korose ono mentere asili swali kwa boli gore yobuli bwechinsu mali maitu gusia keire na namakare ona bali mingo kora bali obulimi obuisi kwake bulibwa wange isikuiga ase kwenda satambe mono nakonya kwenda kuligi binta satambe mono aiga gusinto kwata bali mibechinsu bali babwate bakora bond farming bilijo kulima pond fish pond babeka chinsu isikuiga baoni bakora commercial farming ye chinsu endagira ye chinsu ntubwate ekore kerengo ko chakera chinsu chire chinga tubwate fingerlings tubwate ndakara yaye ekoro ko starter tubwate 0.5 mm yani ne particle size ye ke echinga buna pellets chire crampo diga bono tubwate kerengo ye chinsu chinga kabisa tubwate 0.5 mm 1 mm tugatwara 2 mm ekoro ko grower 2 mm tugatwara 3 mm growers tukamatwara na 4 mm high protein so chindagire chiko genda kulingana na chinsu na chigo kina wona gendagire ntonye bwate ko enda ya agrovet ende onsi kose nonye na kero utaro chali agrovet yana ke mugusungali
Koikonyo endagera yaitoro ye chinsu. Endagera yontu bwate endagera ye chinsu ye chikategori chonsi una chinsu chigokina. Ebon. Ase omwancho omurigereria nkumanyia keigo nigo tubate abageni kurwa ase company ya Sigma Feeds. Sigma Feeds na banyara ko bagotwerera ni company aigo ego gose ibwate chindagira ao echietugo yao tugende yonsi obwate ko iguri bakekibusi ndochikumanya ngendagera ikebusi na kie kororekana kera bange baita bausi iba maitenge kebusi geko oboro kwa gore kora rostari boyo na bo tumaite igo ndochikumanya nga na kie nyare kanete obwate baka endagera yekebusi ayonsi enyore maiga imegeta seni Kiandize TV katwandete usanga amange katubwate abageni kurwa ase company ya Sigma Feeds abageni abaiga boigo banyako bago tutebya ali babwate gatwanda gusanga na baro kutwanda gotekera tubwati ase metando yetu ende twanda gusanga ase obwamo oyo minto amomanyi ndagira yekebusi abange ndo chigaiga nga Nixon omoinari kange ndagira yekebusi no no boene bahene kelinga maene ndagira yekebusi na eroro batebi na kiyakorokana. Beona sana Nixon endagera yekebusi ekorekana sebicha na tobegitega iga yekuruku perfect. Perfect cat food. Ntonyibwate ase na chip pellets na ende ntonyibwate na mani ali abikira zemekebe. You know? Wet food. Tokonyarukanga wet food. Yeah? Every morning ebinkurageri gubire na ende nebia sana sabantu wale banjeta chipets. Yeah? Uweze kuligerelinga abantu abange kinyumba chinyenge aidha abegete egmoni asengencho ya maridadi ose kumnyoki chimbe bagabo abange kwase bamaitenga ko yamnyokirie mbeba amangana yere igotire endagira ye moni tari chimbe ba endagira moni ekuruku perfect kurwase company ya Sigma Feeds na ende ntubwate endagira mweze kuligerelia sebichaga iga ekuruku bravo ye chisese umaite chisese oto tukachisese kale twakatugire chisese asengencho yaki esengencho yese security papa botuka ikogi ono iga obotugwe chisese bwa chire nkuma ono abantu bago tukachisese igoro yebyasara byokoni chisese manu usichisese chinene abantu bande bako haya bako lease church ko balenda ya esese ego ko ba trained byaiga yagenda ya bekwaso muchine watchman ya na ende security yoko muntu aranyale kwa afford Mildred to kunyara wa afford umusigari bwe bunduki lakini esese yao nabo okole esese be trained bia iragira ya Bravo Sigma Feeds na ende enyale ukolenda bia na ende ko ba trained bia mwakwana nero kwa nyibolinga kiwazi ndali tukulinga sese terikorara toro abale mimbale gali ndo chisi kuba kubolinga sese yabo sese ya kawaida yanka kwa gwere ndagireje gusere specifically ichi ndagire chindi German Shepherds na gati ichi ndi no endagire nengia sana it is highly palatable bono engenyama osensu ntubwate chi flavor chinsu enyama ose engoko bono engoko kubekire sese igo iwe guchaka kuri direct ya sese tumubasikonye nali ya mabaki ali mukurusi hotel ya sengencho umubisa na bara chenera achena mabaki ya yuanyere wono nyenali endagereye elinde ekero munda kurutege ntokende kebe sese te konyara ko bage koria na konyoroboko ase abanchwa abaligere begetaseni jeto Kiandize TV bali bagandata kubolia enamba ya Sigma Feeds enamba yabo no ere gabwa ase screen yawo gabwo igo no ligere tinsega gabwo no nyeroche enamba yabo elikirenga Sigma Feeds namba yabo yesim no ere gabwo utaka kubanyora kolende tutarachi gukora umurobelio mbachi gototebya enamba yabo niriri na kimura abaikere andaki na kimura anyore bali babwanete kuba kwanira engaki gose mwanyoro gose no muchando gosinga kimotete kumanya amange igoro ya Sigma Feeds igo bono bunatagenda gusanga iga monda yes Sigma Feeds emyake kwaberororo kwabere gutalira abalimi na kiura abatebye na kiura kompe ekeromore se market ne bintu ne chindagira chinde yakorengana no Sigma negendate kuiremeri imerero bali agusi njegendo ndatebe ngiringa endagira yaito yabere gusiye igasa matuka mange sana ekine kigente getangani abalimi batumire endagira yaito na abange sana na ande bali bajetumire through experience na bagote endagira yaito nengia as compared ekero kurigera chindagira chinde endagira yaito ere igoro sana asengenjo bali bayirire wanya na bali bakoira chinkoko chia broilers nko nyara bale ko gesa chinkoko chia within the time frame ile takeire
nse ya matuko 35 anyembure la chingoko na umurimi kwa vest chingoko chaye uchire chiro bali batumire high yield sigma high yield ya chomba cha mabere umurimi uri utumire na bagotenga chomba chaye cha mentera mabere gweteraho ubona igento ndatebe ngelinga ekerongo e compare ni na abandi una gwateba ndagere yeto mbiere na balimi mpanjiranete bona omwana nalege igokurika message okurunga kezia ogoti akubulia nga ebisusu byaye nabwate mubwate ndagere yebisusu ero ndagere yebisusu ntubwate ekorukura pit pellets na erororo kera kwenda si agrovet tigate bate kitendagere ya sigma ya rapid pellets ntonyobwate iko kire ndagere ya general nero ntubwate kire ndagere ye etugirenga ntonyobwate bona inki omurimi atakire kumanya iguru ya sigma kelimo andake muruchinga ngebwanete omurimi amanye andake nalia kumanya gose onyonyorire omuchando n'endagera yaye onyegatete konyora clarification ngabwanete goikira gose onyegatete aikeri wendagera watebanga omuntu bakwenda enokem kisigaiga aliase omuchono ke mugali anyori ndagera yaye kundo omuntu nali bali bagotaka gose babwate large scale farming in as much as bali busigaiga batwite chombe chinyingi barataka igali enokem bado bakwenda gose ni bagwakire simi banyore discount asa balimi bali bwate mulimi ndi kwensi uli witini kuichari asindagera ita unanate basi wika eba bwate chombe chinyinge abwate chingoko chinyinge there is a way a distributor for example distributor gosi agrovet lirange bako panga no mulimi oyo onyore wana na onyore ndagere delivered at the farm yaikase ya mwikiranga ase farm ya yasiri nande ejirende ase legally ngoigwana bali always kero montale every consumer enjira nere bakoigwana na nere distributor osine stockist ya agrovet yeli baigwana na boka legally oirirwe ndagire yubakorro yone ndagire itongo ikere gwetera se distributor yo tutebe undutaite na bakwanyonyora ni aresi na goike agrovet yerange nae nabo ayo gwambara baro kirigento goigia beire aria seta etarikotoka ena yesi miete bikira una wagwa kesi miatenga njende mugonga asigete na ndeti ndo chiduke bwate sigma gagati ndanyonyora nabo tukumo direct tomotenga era asigete kendo nyonyore bona ekera ngo batebya omwanchi omurigiria obonda bwito ni gobogotoka ase oburimi bwito no burimi obumbuli tugenda tukwana no burimi bwetugo anene mono a sense moyendagera ekatokonyore ndagera ya Sigma Feeds na ekera ngo kumanyanga Sigma Feeds no roli chibuliago Sigma Feeds nere irago konye onyako bagogokinia etugo ya wasenchira yo gwikiranu nayo nyore ligesa likiranete gustari bo mumanyi tutebya ngo andake ekito ingerekelyo igwetenga omurimi naganiro kemanya koratebya ngo ngerekiki tukende abalimi bagwante kumanyanga buna Sigma Feeds nere company very stable ego kwendagera egwekaine rero mambi na mambiende ya endagera ere available throughout the period yo bulimi bwao tali a company go chaka bono ega na ende mambi kwanyora ngateyo igo kurieringa naende ligo litoko charge abalimi asendagera eto ni ligo lirigia live very friendly naende a distributor very friendly egotegerera abantu ogende enoke ebako gotegerera bia naende bako amashauri abwata abanyagitari bale chikaunta chonsi bako amashauri aisaine elindi kuno kurwari igenga ngagwasomigwa utaraika bo na mono mono naende Sigma Feeds ngo twara turama amasomo ucia sabaremi abantu banyamache na baguturangiri tukwa n'abalimi banyamache tukwa neroro abalimi bonse pi agusiyengima usenyamire yaito andonsi na butokwenda to somya abalimi yororo ya wetera a distributor ito ya nokem Sigma Feeds naende ntogendrete korosi bintu binde asobonge go expand a company
elinde tunyali gwikera no n'abantu as chinga cyabo ya gwikera turi na ende turengere tukoleta distribution go chaso michi y'abantu usigaiga igo tutebe mu bwateri kibuli abantu murengere ti gwikera kirumurimi anene mono ulia uganeti gukora ubulimi buno buiga ose ubulimi bukolende tugo yaye. Yes, na uturawo na ende tuachakire ko turage bichuchu bye nyama bikoro ku broilers tubate achari ebichuchu bye to bikoro ku avins chicks na ende mbibe bigotoka usiga iga bwango iga so abantu abalimi baito toko bate binga ebichuchu bye to na bigo chaiga banyare ko bibeka asemichi yabo asingenjo bibere cop 500 bigukina bwango ko benyama wetera gutumekere ndagere ya Sigma Feeds. Mbia mono sana tiganda kenda kumanyinda soma chi message cyabali bigerere baitu batuligereti Rafael Obogo nigagotebe tuned me present from Kisii Bonchari bigitaliana otebirenga amakwani gochia se aba batuligereti wose amakwani gochia se aba abantu kurwa Sigma abanyako bakubasemya iguru yendagera yabo bagokire sana ndobwate Rafael very love otebirenga makwani gochia semo nando otebirembia mono sana mbabe bagutara wika Enokem ilikonyore ndagire yo ebisiba mungale otebirenga tuko pamoja Rafael otebirenga aseki akubolinga mbona mbuzi yangu imekonda bure na naipatie hiyo chakula andake no chikuno chikwera nilidiboli elio na Ruth Nyabutu otebirenga pamoja kama kawaida from Saudia otebire amagerio amaya kigima ase andake ngani oraira nilidiboli ya Rafael very love otebirimbura embuli yaye nikigaste korea andake bintumbira taranye kolera kora motemi yangu mbe mono ase liboli kurwase Rafael ase chimboli etobate ndagira special ekoroku range cubes onye ka gutumika range cubes nendagira special for fattening and maintenance ration yeah na ene gokonyere mboli yasokia mabere ose engombe ya osokia mabere make na naboko nyendagira yo ku range cubes onye ka gutumika ndagira ndetali range cubes iga change atumike range cubes na ndiga korra na talikonyora amachibwa ramaya tigato akeresemi asinambe yuere gabwa se screen elinde tunyare kumo visit tumanya sare elinde tumutarire mutalam narega Chris Monda abakumutara gaiga nyikare angega nabande elinde banyare kumba bakumukonya elinde tuya ebe improved mbia mono sana ngagirete nga onyori opose oyugure obosemi obo ngagirete ngana yawo yomweli kutuguchikukura umuruburi gando chenga chinsani gage chigenda tugutomyokia ni gonta itentebe nsabo kwabera gochie ase abariyeri baitu bandize TV tokubatebya nga alia sensemo ya Facebook sensemo ya YouTube na galia sensemo ya Twitter no tugutuka na botokwenderia umuruburi yiga na bugutubwatia oende kubolia muboliao twandra wosemia amange na bwigonyo gotete iboli ndalionsi company ya Sigma Feeds nigo iri tayari kuiraniri iboli ndalionsi gwetera sena meyo era screen yao gabu unukuriye ligabwe namba yabo no era screen yao ngo gotebya nga Sigma Feeds nero lichibu na Sigma Feeds nigibwate indagera ya tugo endeyonsi batebiri bakige susumba bwate bakike busimba bwate ngibataka bwati ngana yo mwelio Mildred ntekwera libageri wakeraba leme bonsi wagusi orumurunsi wagusi aswabita na ende ons pias batu tagerete na ende batu ligeri ya CTV kuruchinka au chinse mo chonse pi ngambia mono ase support bato ire banyare ko bato na Sigma Feeds nero ya gerete ko baiga na koba na koba na aba company iri tangaine gusi aso okonya abalemi tuachire mpaka gusichita unchonse natebe tekurukare na kero kantore josnak ntore dukende chiduka chinde chirega bucha grovet ntororo na ende onye okubanga tuli konyorege ntotakere otagete nabo gutwakere sime bado Enokem nago ikerie ndagira mpaka nka
ono bokongo mboyo andonsi asole ntoro wandonsi nabo kubakera igo aba ndaite ko bakera mbia mono sana abale bonse pi koenda ko toy support yeyu naende again nga ndagira Sigma Feeds ne bakonye ko baikias motakere ko igoika wetero bole mtwaino yani kilimo kisasa kilimo biashara kupitia kampuni ya Sigma Feeds Puya sana ndo chenga na bora choto kolere ende nga advert ndo chiri yogira oneriya kigima nago kire sana gusanga amonaye asoyo minto monda andake ko guchurwa ingana yawo yo mwelio nayo pateba umutaalamu gutara kiroro gongo en science ya Kenya nabo gutupatebya ndake ababa gusiga nabo gutacha chinsemo chiria simo gutokenura chama boli ali gaiga abuchire bakubulia ngaitura nyore sigete ngaitura nyora sigete nabo kwira ne diboli nto buna Sigma etore andonsi nabo gotonyora andonsi umuntu tutagete anyuga atagete nyaba saga kali nyamache mate kiresimi basatu kiresimi ase nambe yo twena nabo so mutanda nabo tuwiko yona ndogwati ase tole station specific ngana otora etogotara onsi kusiengima gabono yo tutagete na nebaga kali nyamira ruguru nabo tukumutarira mpaka sare egento kende ndogwate bali ase mutandao kerako genda ase Facebook enda ase page ya Sigma Feeds nko batore togo semia balemi kerenga ki goreye chi product chi totokoni ase binte byo stokoni ase bali Facebook nabo kwa endalia so mutandao wa Sigma Feeds kwanya kubwatia kere week at least kwanya gosomitora bali migoroye yetu na onde kwensi utaketogo semi totebe go sinege kundi gete na bene kyabange batete ko chako botugi ogo twa kiresimi nabo kunga kiresimi ase nambe yena nirabu nabo ngocha nsomia bali mia base bale igoro yo botugi na igoro yo gutumia endagire yiga anda kasi nambe yuna bokuye kwana elindiri bagwakiri namba yani esimere 0722 85 7709 ande nyerorere 0722 85 7709 yes igobono hase umwanchi umuriye mwanyara ko mukoywa buna abatenili kurwa ase company ya Sigma Feeds banyara ko bagotwera engaki batutarira ase gitaseni yetu Kyandize TV na inchebu na Mildred Mumanye ngo batebya butambe oburemi nobonda nabo igo oburemi ne siro aso gukine uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi ebi byonse karto kubiteba nigo togoteba company ya Sigma Feeds nero lichibuli yao ekiye kugera ngo batebigo nigo bwate aina yonsi yendagera gocha asitugo yao na kiye kugera besokire kubatebya nga endagere yabiro kurasa matukamagega kuri nigo balegiga asoko banyoria nga endagere yo nereo nyegoteto yenyore tarira e agrovet ende yonsi irange nae ayotebe nga ntagete endagera ya Sigma Feed yes Sigma Feed yeke busi Sigma Feed yengoko buno goteba Sigma Feed ekiugo saba na kiokwewa wastali boyo mbuya mono sana nigo tunkore kubatebya nga bali bonsi banyara kubulika jumbe cyabo buno yo minto Josephine na rolenga goteba nga esabato engia ase bali bonsi bagenda togotubwatia genda gotubwatia ase mitando yetu ya Facebook buna Ndizi TV News Digital ase nsema ya YouTube Ndizi TV News na bogo tumera SMS wetera ase na meyo erase screen ya ugabu endele cyako batogosanga ase obwamo kili boli ndeli onsindia nchirane mega sita seni yetu Kyandize TV anene mono ekeruta kumanya kende yonsi igore company ya Sigma Feed no konyora gabwa ase mitandao na moto bwatia tumanya mange wekenga kiende ka togoteba nga ka to akurire ka togoteba wekenga kiende lituko nechinsabune cyarero tobasa komocha kubwatia Ndize TV na baminto ko Sigma Feed mbabe bagusanga amon 92 kwaeli asante.